mus ua niam pog rau tsev Hmoob tsis zoo kuj yog ib txoj dab neeg uas yog tau txais los ntawm phauj Kos. Nyob li zaj ntawm no kuj tau kom kuv muab coj los tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li nej tsoom niam tsoom txiv los ho qee lub sij hawm muaj nuj nqis es los koom kuv thaum pib kom txog rau thaum xaus saib nyob li zaj no es kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas thiab kuv ho yuav muab pib li ib me pliag nram qab no. Phauj Kos kuj tau hais tias kuv lub neej yav nram ntej dhau los, kuv tau muaj ib tug txij nkawm uas yog kuv thawj thawj tug txiv, wb los mus ua lub neej ua ke tau 8 lub xyoos. Kuv muaj yog ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais. Tab sis mas kuv muaj niam pog lawm xwb, kuv tsis muaj txiv yawg. Kuv tus txiv wb los ua wb lub neej wb sib sib hlub nrog tej nkauj muam lawv yeej hlub hlub wb tshaj plaws li. Tab sis vim yog nim tsis muaj txoj hmoo es kuv tus txij nkawm los nrog kuv nyob ib vuag zoo li npau suav, zoo li kob nag uas yog los ib vuag dhau es cia li tu nrho lawm. Kuv tus txiv ncaim kuv mus yam tsis muaj hnub rov qab los. Thaum no kuv ua lub neej txom txom nyem nrog kuv ob tug me nyuam nyob. Kuv niam pog thiab kuv nrog rau kuv ob tug me nyuam ces peb ua ib lub neej peb txom txom nyem tshaj plaws. Tab sis tej kwv tij es cov saib taus yus ces lawv hais lus dab tsi los lawv nim hais lus muaj nuj nqis, hais lus tseem ceeb rau yus. Tab sis mas muaj ib txhia ces lawv saib tsis taus yus na, lawv hais tias yus tus txiv tuag lawm, ces ntshe yus yuav ntshaw ntshaw txiv neej los puag yus pw. Thaum no lawv hais lus dab tsi los lawv hais vas ntsuav rau yus, yus yeej tu tu siab tshaj plaws. Tsis tag li ntawd xwb los lawv cov poj niam lawv tseem hais rau yus hais tias ntshe yus tej qab vaj tsib taug yog lawv cov txiv thiab yus tej chaw sib daj sib deev. Lawv tej txiv nws pais nws hauj lwm, nws mus tham nws hluas nkauj tom tej los lawv hais tias nws yog tuaj nrog yus nyob ntshe tuaj deev yus. Muaj qee zaum yus tseem raug cem qees rau qhov hais tias lawv muab lawv cov txiv liam hais tias yog yus tham. Yus twb tsis tau tham ib tug hluas nraug, yus tsis tau tham luag tej txiv los luag hais tias yus twb mus tham lawv tej txiv, mus tham lawv no, mus deev lawv tej txiv. Thaum no poj niam nruab zej nruab zog lawv pib ntxub yus zuj zus, kuv ua kuv lub neej txom txom nyem. Kuv nim xav hais tias kuv ib tug poj ntsuam los tau ob lub xyoos peb lub xyoos no, es ua cas cov kwv tij lawv yuav saib tsis taus kuv li? Tej zej zog los lawv yeej saib tsis taus kuv li, nim saib cuag nkaus li kuv ntshaw txiv neej. Txawm kuv tus txiv tuag lawm los kuv yeej tseem ua ib tug niam tsev zoo, tseem ris kuv tus txiv lub koob lub npe lub meej mom rau yav tom ntej. Kuv los dai kuv ob tug me nyuam, kuv yeej txiav txim siab hais tias kav liam kuv tsis mus ua neej tom ntej. Tab sis mas txog thaum kawg uas kuv tus tub hlob nws twb muaj hnub nyoog 8 xyoos, kuv tus ntxhais muaj hnub nyoog 10 xyoos. Thaum no kuv ob tug me nyuam tawv tawv ncau kawg nkaus. Kuv tus tub los nws ntiab ntiab kuv, nws hais rau kuv hais tias zoo li kuv, kuv hmoov hlob hlob, kuv tus txiv thiaj tuag lawm, lawv thiaj tsis muaj txiv. Sim neej no me nyuam tawv ncauj mas thiaj txawj tawv tshaj plaws li na. Yus twb txom txom nyem, yus xav tias yus ib sab ua niam ib sab ua txiv, yus nthe yus tej me tub me nyuam qhuab qhia kom txim txiaj, tab sis yus tej me tub me nyuam tseem yog tus qhuab qhia yus xwb. Thaum no kuv txom txom nyem, thiab kuv tu tu siab rau kuv ob tug me nyuam, kuv thiaj xav tias lawv loj lawm lawv tsis hlub kuv. Ces kuv ua siab kuv yog tus twg nyiam kuv los ntshe kuv yuav mus ua kuv lub neej. Thaum no kuv thiaj mam los pib tham hluas nraug, ces kuv los tham tham tau ib tug yawg nrauj. Ces tus yawg nrauj no, ces lawv kuj hais tias tus yawg nrauj no ntau ntau poj niam, nws tus poj niam thiaj muab nws nrauj lawm. Ces kuv tham tham tau ib ntus xwb ces kuv tseem xav tias yog kuv yuav tau ces ntshe kuv yuav mag qws thiab, ces kuv muab tso tseg, ces kuv mam rov qab los tham tau ib tug ces yog yawg ntsuag. Ces kuv los tham tus yawg ntsuag no, nws muaj rau tus me nyuam. Thaum no nws cov me nyuam twb loj tag thiab yog ncaj tias nws los kuj laus lawm thiab, nws twb muaj hnub nyoog 50 tawm xyoo, ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb muaj hnub nyoog 30 tawm xyoo, twb yuav nto 40 xyoo lawm. Tab sis mas cov niag hnub nyoog li peb no peb yeej tsis tau txiv hluas lawm. Yog hais ncaj tias poj nrauj poj ntsuam ces yeej yog tau txiv nraug vav thiab txiv nraug ntsuag lawm xwb, yeej tsis tau txiv nraug xwb. Thaum no kuv los tham tham tau tus yawg ntsuag ntawm no, ces kuv thiaj txiav txim siab tias kav liam, kuv los nrog nws ua nws lub neej. Ces wb thiaj sib sau los sib yuav na. Thaum wb sib yuav lawm ces nws twb muaj ib txwg tug nyab, twb muaj ib txwg ntxhais vauv. Ces wb sib yuav tau wb los nyob ntawd ces tseem tshuav cov yau, cov me ces kuj tseem me, ho muaj ob tug ces tiav nkauj tiav nraug lawm thiab. Ces kuv los ua lawv niam, yus yeej xav tias yus los ua lawv niam ces yus ris siab hlo, yus los hlub hlub lawv tej me nyuam, ces kuv muab kuv ob tug tso tseg rau kwv tij. Vim rau qhov me nyuam tawv tawv ncauj ces kuv xav tias kav liam kuv coj mus los ntshe wb lub neej yuav tsim no sib haum, wb yuav sib cav sib ceg, ces kuv xum muab tso tseg rau kwv tij thiab tso tseg rau kuv niam pog. Ces kuv muab tso tseg ces kuv los hlub zog kuv tus txiv cov. Tab sis mas lawv tsis xav li yus xav. Yus hlub npaum cas los yus tsis yog niam yug ces lawv yeej hais tias yus tsis yog lawv niam. Lawv twb tsis muab yus hu niam na, muab yus hu ua lawv xwb thiab muab hu ua Hmoob xwb. Luag noj ib pluas dab tsi los luag nim hu tag nrho luag tej nus muag thiab lawv hu txij lawv txiv los mus noj. Tej thaum yus los ntsib los pom kiag ces lawv thiaj li tias koj puas noj no rau yus, ces yus tu tu siab ces yus tsuas teb hais tias kuv tsis noj. Tej thaum kuv tus txiv nws qee tau ib yam dab tsi nws muab rau kuv noj ces kuv thiaj tau noj, ho yog nws tsis qee ces kuv yeej tsis tau noj li. Muaj qee zaus kuv tus txiv nws zais tau tej yam khoom rau kuv noj ces kuv cov tub hais tias kuv yog ib tug poj niam siab me, kuv hlub tsis tau lawv cov me nyuam, kuv noj zais ntshis nyob rau hauv txaj. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kom txhob tseg li ntawd, tab sis kuv tus txiv hais tias tsis tseg los kuv twb tsis tau noj, kuv tus txiv thiaj tseg rau kuv noj xwb. Txawm lawv hais los kuv tus txiv twb tsis hais ces tsum. Dhau los kuv los nrog kuv tus txiv ua neej tau peb lub xyoos. Thaum no kuv cia li los khub cev ces kuv cia li daj ntseg lawm thiab lauj. Kuv cia li daj daj ntseg ces kuv cia li ua tsis tau teb, kuv cia li tsis muaj zog li. Ces kuv cov tub lawv hais rau kuv hais tias ntshe kuv no tsis txiaj, kuv mus deev hluas nraug, ntshe kuv mob phem. Ces lawv muab wb ib niam txiv ntiab mus nyob pem teb na, zaum no lawv yeej tsis hlub lawv txiv li lawm thiab. Ces lawv muab ib niam txiv laus ntiab mus nyob rau pem teb. Mus nyob pem teb ces lawv yeej tsis pub wb los tsev, ces li no kaum tawm hnub ces lawv mam li ev ib qho nyuag txhuv tuaj. Wb mus li kaum tawm hnub 20 hnub ces lawv ev ib qho nyuag txhuv tuaj xwb. Tej zaub noj lawv yeej tsis kam nrhiav tuaj rau wb li, wb tu tau tsheej pab qaib ces lawv tias yog lawv li qaib xwb. Ces lawv txhom coj mus tua noj, lawv twb tsis muaj cuab kav hais tias kom wb muaj ib tug coj los tua rau wb noj. Muaj qee zaus plis tom qaib lawm, es yus twb nrhiav tsis pom. Ces lawv txawm tuaj hais tias nim yog wb nim nyiag lawv cov qaib tua noj, ces nim muab yus cem tub sab tsis muaj tub sab mas tu tu siab tshaj plaws. Wb los mus nyob nyob rau pem teb ces wb cia li mus ua chaw yug qaib yug os nyob rau pem teb, mus ua xa nas. Wb los mus nyob nyob tau ib lub xyoos ntau, thaum no kuv yuag kawg nkaus. Kuv yeej ua tsis tau ces kuv tus txiv no ua ntau lawm xwb. Ces thaum no ces kuv tus txiv los nws kuj laus lawm thiab. Ces nws los kuj muaj muaj mob lawm thiab lauj. Thaum no ces nws mob mob ces no kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias koj niam, wb mus tsev. Rau qhov kuv mob mob li no ces wb mus nram tsev rau ib tsam tej thaum ces yog kuv mob loj tuaj no koj ib leeg xwb. Ces wb thiaj tau los tsev na. Wb los tsev ces cov tub ces cem wb tiag tiag hais tias cas wb tsis nyob twj ywm pem teb, twb tsis tau txog qhov hais tias tuag, yog tias tuag ces lawv mam tuaj kwv mus faus xwb. Kuv tus txiv nws thiaj tau hais rau hais tias no ua cas nej hais li ntawd rau koj niam wb, nej yeej tsis hlub wb ib qho li. Wb tu tau nej tab sis mas nej hlub tsis tau wb. Es wb los nyob hauv tsev xwb es ua cas ho tseem los cem. Ces kuv cov tub yeej hais kiag rau hais tias yog hais tias kuv tus txiv tseem yuav kuv xwb ces lawv yeej tsis yuav nws. Lawv xam hais tias nws tsis yog lawv txiv lawm. Vim rau qhov hais tias lawv mus no nws txiv yuav tau kuv los lawv twb tsis nyiam, thiab kuv yog ib tug poj niam liam, ib tug poj niam xyob txhiaj, nws puas paub tias qhov nws mob mob yog kuv. Es kuv nim sau vij sub vij sw coj los nkag rau hauv lub tsev los mus sau xyob txhiaj los rau hauv lub tsev xwb. Ces kuv tus txiv hais hais ces thaum no ces lawv cem cem nws ces lawv tsis hlub wb no ces kuv los tu tu kuv tus txiv. Kuv los tu tu kuv tus txiv los kho kho ces lawv yeej tsis nrhiav neeb nrhiav yaig ces kuv mam los nrhiav neeb nrhiav yaig kho los tsis zoo, los nrhiav tshuaj kho los tsis zoo, wb mus hoo maum tag los yeej tsis zoo. Ces kuv tus txiv ib hnub ces tsuas nkees zuj zus tuaj lawm xwb, los txog ntua rau hnub kuv tus txiv tuag kiag. Thaum tuag kiag lawm ces cov tub ces cem kuv tiag tiag li na, lawv cem kuv ces lawv cem kuv hu ib tug poj xyob txhiaj uas los xyob lawv txiv tuag lawm. Ces tsam no ces lub ntees ces kom kuv ua du lug, kom kuv lam du lug xwb. Yog kuv tsis los nrog lawv txiv nyob ces ntshe lawv txiv no twb tsis tau tuag. Vim kuv yog ib tug poj niam hmoov hlob, kuv hmoov hlob hlob es kuv tus txiv nram ntej thiaj tuag lawm thiab. Es tsam no ces kuv ho los mus no xyob tau lawv txiv, lawv txiv thiaj tuag lawm. Ib co kwv tij lawv kuj hais rau hais tias kom txhob hais li ntawd, tab sis lawv hais tias lawv hais yeej tsis ntshai li. Txij li yuav tau kuv los txog ces lawv txiv lub neej yeej txom nyem, thiab kuv yeej tsis hlub lawv txiv, kuv nim mus daab hluas nraug. Puas paub hais tias qhov tam sim no kuv daj ntseg li yeej vim li cas, yog kuv mob phem mob kas cees lawm. Thaum no los mus sib hais, neej tsa los yus tsis muaj, yus nyob ib qho deb deb yus los ua yus lub neej. Yus tsis muaj ib tug neej tsa yuav tuaj pab yus, yuav tuaj nrog yus hais. Ces thaum no ces kuv tsuas khaws quaj. Kuv nim mus qawm lias kuv tus txiv, kuv los mus quaj pem kuv tus txiv, lawv los muab kuv chua ntias kom kuv tsis txhob los mus quaj, tsis yog kuv tus txiv. Lawv niam tuag muaj ntxa lawm, nws tsis yog kuv txij kuv nkawm, kom kuv tsis txhob los mus quaj. Ho luag ua tau zaub mov siav ncho log li ntawd los lawv hais tias kom tsis txhob cem diav, puas paub tias tej tsiaj txhu lawv tua xwb. Kuv yog ib tug poj xyob txhiaj xwb, kom kuv tsis txhob los noj thiab kom txhob los nkag hauv lawv lub tsev. Thaum no lawv ces cem kuv tu siab kawg nkaus na, ces los mus txog ntua hnub uas muab kuv tus txiv coj mus zais qauv. Hnub ntawd ces lawv muab kuv tus txiv kwv tawm plaws xwb ces tus tub tus nyab los muab kuv cov nra sau tawm plaws. Kuv tus txiv mus twb tsis dhau lub rooj vag xwb ces lawv twb muab kuv ntiab tawm, kom kuv cia li khiav tam sim xwb. Yog tsis khiav ces lawv xuas qws txav kuv xwb. Thaum no ib txhia kuj cheem cheem rau, tab sis lawv tias tim kuv. Kuv tu siab kawg nkaus, peb tug niam hlob nws thiaj li los nkaug hlo kuv cov khaub ncaws hais rau kuv tias, no tej me nyuam tsis txawj xav, tej me nyuam ua ntawd los kom kuv txhob tu siab, kom rov qab los hauv tsev, ces nws muab kuv cov ris tsho nqa los. Ces tus tub tawm tes nkis tias leej twg tseem tso los ces kom mus nyob twg lub tsev xwb, tsis txhob los pub nkag rau tus tub lub tsev lawm. Vim tus tub no yeej tsis txais kuv los ua lawv niam, tsuas yog hais tias lawv txiv thiaj nyiam xwb. Kuv yog ib tug poj niam xyob txhiaj. Thaum no ces kuv thiaj ua ib siab tias yog li ces kav liam, yus tus txiv tuag lawm, koj nyob ntev haj yam raug lawv tsim xwb, ces kuv xum tawm mus. Hnub no lawv kwv kuv tus txiv mus lawm, ces kuv yuav tau nrog kuv tus txiv mus. Kuv mus kuv tsis muaj chaw nyob, ces kuv cia li los mus ua ib lub tsev. Kuv los mus zeem tau ib tug neej tsa uas yog kuv lub xeem, ces kuv mam li los mus ua tau ib lub tsev dai qab vaj tsib taug, ces kuv mam los nrog kuv tus txiv, kuv mam los nrog kuv cov neej tsa ntawd nyob. Thaum kuv los nrog lawv nyob, kuv los ua lub neej txom txom nyem, kuv cov dab laug lawv yeej hlub hlub kuv kawg. Tab sis mas kuv yeej muaj qhov kev tu siab hais tias ua cas tej tub tej ki yus tu tau loj tab sis lawv tsis hlub yus. Kuv nim xav tias ntshe lawv ua lub neej nyob ntshe lawv yeej tsis txawj ploj txawj tuag, ntshe lawv yuav txawj plhis. Es lawv nim muab kuv sau nra ntiab kuv tawm los mus no li ntawd ces ntshe lawv yuav txawj plhis tag ib sim neej thiab ntshe lawv lub neej ntshe yuav nyob kaj siab. Kuj sis lias nyob lub neej qub kuj txom txom nyem li qub. Nws ho kuj txawj muaj mob thiab, txog thaum kawg ces mob mob taw vwm ces cov pob taw vwm ntawd paim paug. Thaum paim paug lawm ces mus tsis tau kev lawm ces lawv nqa quav nqa zis. Ces tsam no ces cov kua yig ntwm txog qhov twg ces nws cia li lwj txog qhov ntawd, qawj txog qhov ntawd. Ces kho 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 tsis zoo ces txog kawg ces tus tub ntawd kuj tuag lawm thiab ces tus nyab no kuj tau ib tug poj ntsuam. Es kuv xav hais rau nej ib co niam tsev hais tias yog hais tias nej ua nej lub neej tsis kawg tsis hais poj nrauj lossis yog poj ntsuam, yog nej mus ua nej lub neej es nej mus ua tsis kawg es yog mus yus muaj tub muaj ki es txawm tej tub ki tsis hlub yus los kav liam, yus ua ib siab tsis txhob mus ua lub neej tshiab. Mus raug luag cov me tub me nyuam sab tom ub ces tseem khib yus tshaj, tseem mob yus tshaj. Es kav tsij ua ib siab hais tias yog zov tau yus tej me tub me nyuam ces kav tsij zov mus, ho yog yus hais tias yog zov tsis tau no los yus ntsuas tias seb luag puas muaj tub muaj ki thiab tej tub ki puas hlub yus tiag tiag. Yog lawv tej tub tej ki hlub yus tiag tiag ces yus mam li mus, ho yog lawv tej tub ki yeej tsis hlub yus es hlub tau tsuas yog lawv txiv xwb, tej me nyuam hlub tsis tau, ces kom kav liam es yeej meem no los nyob zov yus tej me nyuam es yus lam los nyob los ris lub koob lub npe poj nrauj poj ntsuam xwb yuav zoo tshaj mog. Yog li ntawd txog thaum kawg no ces kuv tsuas muab zaj dab neeg no coj los xaus tseg li no xwb es kuv kuj ua tsaug rau koj tus ua phauj koj muab tuaj rau kuv tham, Thiab thaum kawg no kuv kuj ua tsaug ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv, kuv vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab es sawv daws nyob zoo.